Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-akini n Bedma neɣ ɣer direct-akini. Ad d-nawi akka, attan d 9 n yiḍ, ass-akini, wass wis 24 novembre 2024, le format vertical et le format horizontal. D YouTube i ɣ-d-yennan, nnan-d ma leqdic-nwen ad d-ittbin mliḥ, ad d-ittbin, ad tettwali aṭas, ilaq ad txedmem le format vertical akini, lmeɛna s le mobile, anda ad d-ntawi isallen akken nwulef. Kan, le format akini, ṣṣawar, nezmer ad tent-id-nefk mbeɛd, dans un compte rendu mbeɛd, mais pour le moment, ad d-nefk kan akka isallen, l'essentiel n wayen nebɣa ad t-id-nini. Donc, mebla leɛḍil, ad d-awiɣ ɣef ass wis 10, tilɣuɣa i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK tṣubb ɣer wemkan wis sebɛa, d acu kan, tesɛa akkagi snat temliliyin n leɛḍil, snat temliliyin, yiwet nettat akked CRB, tis snat contre Lbeyyeḍ. Donc, tesɛa 13 tenqiḍin, alors que di tqacuct n tilɣuɣa, CSC tesɛa 18 tenqiḍin, c'est-à-dire lferq xemsa tenqiḍin, mais c'est pas grand-chose. Donc, d acu kan, ilaq diɣenni setta tenqiḍin n les deux matchs akini en retard, ilaq ad nawi deg-sen au moins rebɛa tenqiḍin, ad as-nini rebɛa. Ciṭuḥ sya, ciṭuḥ sya, ad terbeḥ yiwet, tayeḍ imahat ad tessexṣer, neɣ ad d-tawi un match nul, au moins un match nul. Donc, voilà, nniɣ-as, wen-id-fkeɣ kan pour la dixième journée, d acu i d-yeḍran akkit. Iḍelli llant-d tlata temliliyin, tamezwarut d tarbaɛt n Weqbu, i ixesren deg unnar-is di Bgayet, mačči deg Weqbu, malheureusement pour Aqbu. Texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, zdat l'Entente n Sṭif. Ma d Lmuludya n Wehran, texdem match nul, ulac ar ulac, nettat akked l'USM Xencla. Cclef texdem match nul diɣenni, sin yiswiyen ɣer sin, nettat akked Magra. Mustɣanem texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked la JS Saoura. La JS Saoura i d wara turar terbaɛt n la JSK deg wass wis 11 tilɣuɣa, c'est-à-dire i d-itteddun. Voilà. Uqbel aya, tella-d temlilit gar CSC akked l'USMA, i terbeḥ CSC yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i yeǧǧan CSC attan i tqacuct tilɣuɣa, i le classement. Lmuludya n Lezzayer texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer tlata, c'est-à-dire CRB terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Lmuludya n Lezzayer. Timlilit gar PAC Paradou akked l'US Biskra ur d-telli ara, tettwawexxer. Tin la JSK akked Lbeyyeḍ, diɣenni Lmuludya n Lbeyyeḍ tettwawexxer. Donc, voilà d acu ara d-nini. Ad nini kan, bien sûr, tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer terza ɣer Lkungu akken ad turar timlilit-ines akked TP Mazembe ass n ttlata di Lubumbashi, ɣef ssaɛtin uzal ara turar dinna. Nettmenni-as i Lmuludya ad d-terbeḥ, bien sûr. Voilà d acu i d l'essentiel. Donc, le classement provisoire, CSC deg umkan amezwaru s 18 tenqiḍin, tabaɛ-d l'USMA s 16 tenqiḍin, d acu tesɛa timlilit n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer s 16 tenqiḍin, tesɛa timlilit n leɛḍil. Umbeɛd l'Olympique Beqbu 14 tenqiḍin deg umkan wis xemsa, deg umkan wis sebɛa, bien sûr, la JSK atan tettkemmil leqdic-ines, aheggi-ines. Timlilit i d-itteddun ad d-iniɣ akked la JS Saoura, mazal ur d-fiksin ara pour le moment i lweqt ara d-tili temlilit-agi, la 11e journée. Dès qu'ad d-teffeɣ, bien sûr, ad tt-id-nawi. Ẓriɣ ara balak tessufeɣ-d la ligue de football professionnel. Ad nwali une dernière fois ma yeffeɣ-d kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi akkagi en direct. Donc, voilà, ulac, mazal ur d-wwin ara awal ɣef la 11e journée. Donc la 11e journée, mazal ur d-nnan ara awal fell-as. D acu i f ara d-nawi kan akka, ad nerr lwelha, bien sûr, ɣef terbaɛt tulawin n la JSK i irebḥen zdat n CRV, CRV, hein, V, avec V, mačči B, CRV Blida, 21 yiswiyen ɣer ulac, un score fleuve, i leɛmer i d-yeḍra ma di football, neẓra ara ɛla kulli ḥal. Iswiyen i d-tewwi Ganuc, setta yiswiyen, sin ɣer-s Wic, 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 rebɛa les buts i d-tewwi, Allah ibarek. Lusif, dɣa Xeddac tewwi-d tlata yiswiyen, Lusif tewwi-d sin yiswiyen, llant tiyiḍ i d-yewwin daɣen sin yiswiyen, yiwen yiswi, am isawḍen 21 yiswiyen ɣer ulac. C'est vraiment un score remarquable, voilà, ad sent-nini bravo i tulawin tinaddalin, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, s rrbeḥ-agi i d-rebḥent akkagi. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, rreɣ lwelha kan diɣenni ɣer terbaɛt n Uqbu, malheureusement, mbeɛd timlilit i texṣer zdat n Mustɣanem deg unnar-is, deg unnar n Bgayet, donc, Stade de l'Unité Maghrébine. Texṣer timlilit tamezwarut contre terbaɛt-akini. Umbeɛd texṣer tikkelt-akini diɣenni zdat n Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, am wakken soit terbaɛt n Uqbu déstabilisé cwiya s lmatch-nni i texṣer akkenni, neɣ imahat diɣenni Sṭif mačči d tarbaɛt isehlen, même la JSK terbeḥ-itt, yeɛni ulac ikellex. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-agi tameddit-agi, y a rien d'exceptionnel, menɣir tarbaɛt n la JSK attan tettheggi, txeddem les entraînements bac ad tqabel timliliyin i d-itteddun, imahat ad d-ilin des recrutements i lmerkaṭu n ccetwa-yakini. Voilà, y a pas grand-chose. Bɣiɣ ad xedmeɣ direct akini acuɣef, axaṭer, neɣ ayɣer, axaṭer llan wid i d-ttemliliɣ, qqaren-d ayen akka Dda Muḥend, acḥal akka ur k-nwala ara direct, ur d-tuximeḍ ara. Nniɣ-asen ulac kra n lexbarat exceptionnel i f ara d-nawi bac ad nexdem direct. Mais quand même, pour marquer, bac ad nmarki un peu la situation, ad neqqim akka xas kra n ddqayeq yid-wen, u ad d-nawi l'essentiel, l'information. Donc, voilà, c'est la 10e journée. Newwi-d l'essentiel, nefka-yawen-t-id. Nefka-t-id dans un autre format diɣenni, format horizontal, tzemrem ad twalim d acu i d-nefka, avec quelques images, ma tebɣam ad twalim. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara ma yezmer wabɛaḍ ad d-yessiwel s ttawil n Viber, bac ad vérifier kan ma yella zemreɣ ad sselḥuɣ Viber akkagi s ttawil akini, neɣ ad xedmeɣ un autre système anda tzemrem ad tessiwlem u ad d-tekkim srid akka yid-i. Donc, ma yella wabɛaḍ izemren ad d-yessiwel s Viber, ad nẓer qu'est-ce que ça va donner. Le Viber ad fetḥeɣ, ad waliɣ ma yella tzemrem ad d-tessiwlem s Viber. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wa yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yesteqsi, voilà. Neɣ ma ulac, ad wen-iniɣ, apparemment yeṣɛeb bac ad d-tkecmem yid-i. Balak le Viber ur zmireɣ ad t-sxedmeɣ akkagi. En même temps le direct, en même temps le Viber, ur zmireɣ ad yelḥu. Donc, ad d-naf ttawil nniḍen ɣer zdat. Ad wen-iniɣ, balak kan uqbel ad ruḥeɣ, balak ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, xas ḥkiɣ-tt-id, balak llan wid ur tt-iwalan ara, ur s-yeslan ara uqbel. Ad tt-id-nawi akkagi, en attendant, bac ad d-yessiwel wabɛaḍ. Donc, taqsiṭ-agi d acu i teqqar? Teqqar belli yella yiwen, truḥ la connexion, donc ad d-ɛiwdeɣ s wadda d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Nniɣ-awen yella yiwen ilemẓi dagini ɣur-neɣ, iḥar ɣef lḥala-s, ur teffiɣ ara fell-as, dɣa yenna-yas ad ruḥeɣ ar berra, ar tmura n berra, ad tɣerbeɣ, akken ttɣerriben akkit, aṭas n yemdanen yettruḥun xeddmen i tmura nniḍen, axaṭer dagini ayen t-id-iṣaḥen ur yeffiɣ ara fell-as, yebɣa ad yamelyuri lḥala-ines. Donc iruḥ, yeqqim dinna waḥed n ɛamayen, yuɣal-d. Asmi d-yuɣal, bon, xas yerbeḥ ɛla kulli ḥal, yuɣal-d, iruḥ-d kan akka, ur d-iwwi yid-s deg ufus-is, ikcem-d ifassen-is, ur d-iwwi ara yid-s kan. Mi yerbeḥ, yeɛni, ulac, xaṭer un immigré xas iruḥ, ad yerbeḥ, ncallah ad rebḥen merra. Mi d acu, yella-d akkagi, yuɣal-d, yeɛya diɣen ula d netta dinna. Imi d-yeqqel mbeɛd ɛamayen, yewweḍ-d, yufa-d baba-s iḍelli-nni iruḥ ar, netta akked yemma-s ad d-zuren akka tawacult, amuḍin. Imi ruḥen, yiwen imekreḍ yextar taswiɛt-nni bac ad sen-yaker aɣyul-nsen. Yuker-asen aɣyul-nsen, yewwi-t. Yewwi-t, umbeɛd imi d-yeqqel, yewweḍ-d, yufa-d ukren-as aɣyul, bon, yenna-as ukren-t, anef-as, d acu ara s-nexdem tura? Mi d acu win i t-yukren akkenni, yewwi-t, azekka-nni, slazekka-nni, iɛebba-yas sselɛa, mačči d kra. Tiẓurin-is, iɛebba-yas d ssmid, iɛebba-yas d lxeḍra, d lfakya, iɛebba-yas i weɣyul-nni, yewwi-t ar ssuq bac ad yezzenz sselɛa-nni. D acu mi yewweḍ ɣer ssuq, akka imdanen deg ubrid, ttemgeḥḥazen akkit, ttuqamen akkit, yekcem di yiwet la discussion, umǧadal d yiwen, win ihedder, win ihedder, yettali le degré, ayennat n zzɛaf, d winnat, yiwen yekka-d i tama nniḍen, yejjin-it-id weɣyul-nni, yefka-yas rrkel, yenna-yas err. Dɣa aɣyul-nni yeqleɛ, yeqleɛ iruḥ, winna mazal-it yettkemmil yettjadal. Meɛna aɣyul-nni iruḥ, imi yelḥa deg ubrid, bon, aɣyul iwulef abrid ar uxxam n bab-is, anda i t-id-yuker winna. Iruḥ, guda, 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 armi yewweḍ ɣer uxxam-nni ideg yella zik, donc yeɛqel abrid, normal. Dɣa yewweḍ, isya ad yekcem akken s tbarda-ines teččur, d acu kan, ur yezmir ara. D acu yexdem? Un bruit. Yexdem ṣṣut s udeggar-nni, isya ad yekcem, ata yeffeɣ-d bab n uxxam. Yeffeɣ-d bab n uxxam, yufa-d aɣyul-nni d-yeqqlen. Meɛna yuɣal-d iccarji-d, yewwi-d lxir mačči d kra. Yeɣra-yas i tmeṭṭut-is: "A tamɣart, iyya ad twaliḍ, iyya ad twaliḍ." Dɣa tuzzel-d temɣart-nni, twala-t, terfed ifassen-is ar uqerruy-is. Oh, Allah ibarek, a lxir i d-yewwi weɣyul. Dɣa yenna-yas: "Twalaḍ a tamɣart?" Yenna-yas: "Aɣyul-agi iruḥ, yumayen i iruḥ, atan yeččur-d ccwari-ines s tbarda-ines, yeččur-itt-id d lxir." Yenna-yas, teḍra-d une déconnexion. Yenna-yas: "Aɣyul iruḥ-aɣ yumayen, twalaḍ d acu lxir i d-yewwi." Yenna-yas: "Ma d mmi-m, iruḥ ɛamayen ar berra, yeqqel ifassen-is xlan." Yenna-yas: "Twalaḍ i txeddem lɣerba." Lmuhim, taqsiṭ i d-ufiɣ di internet, ẓriɣ ma tesɛa, tesseḍsay, mais akka, ma tesɛa lmeɛna, Axaṭer tiswiɛin ad tafeḍ iman-ik, ça ne va pas i tmurt, ad tqelbeḍ, ad truḥeḍ, ad d-trebḥeḍ anda nniḍen, i tmura n berra. I tmura n berra diɣen xas trebḥeḍ, ixuṣṣ kra. Ixuṣṣ iɣriben-nneɣ, xas rebḥen, ad ten-tafeḍ rebḥen, ad sen-yernu Rebbi ɛla kulli ḥal, meɛna txuṣṣ-iten tmurt diɣen. Txuṣṣ-iten tmurt, donc ttɣiḍen. Ncallah ad d-uɣalen akkit ɣer tmurt-nsen, wa ad xedmen tamurt-nsen, wa ad xedmen di tmurt-nsen, anda ad yeddukel lxir ideg ara rebḥen, ideg ara ɛicen. Voilà, d wayen d taqsiṭ-agi bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ. C'est l'occasion kan bac en même temps ad nehder ɣef temsalt-agi-nni. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.